Dio, ma io, ma fare i tiri. Ah! Guarda fisico, guarda fisico, guarda, guarda, guarda qua. Dai, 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 dai! Madonna, Luca! Ma questi qua... Dai! Vai, Santi, vai. Tira, tira, come... Sì, come dire? Guarda qua. Ah, dai. Guarda che fate che... Dai, dai, fermate. Ero curioso, pensa che ero... L'altra volta che calcio, el secondo gol che c'era. Ah, sì, sì. Vale, Flo! No, Stefano. Tira! Tira la segue! Signore, tira! Bello! Stalla veloce! Tira! Casa di padre, io.